soy Zulema, líder del equipo de adolescentes de fe. El día de hoy, 30 de junio, vamos a realizar una fogata que se llama Conecta tu corazón con Dios. Queremos lograr que su comunión con Dios pueda fortalecerse mucho más, que ellos puedan entender el servicio que uno tiene, el amor que uno tiene con Dios. Hoy día van a venir un promedio de 14 a 15 adolescentes y estamos muy contentos porque sus padres también los han autorizado y les agradecemos también a ellos porque siguen el compromiso que tienen de formarlos, de poder guiarlos en los caminos de Dios. Así que sus oraciones también por este equipo y estamos aquí en el Fundo Otishi dejando todo listo con el equipo y le damos gracias a Dios y que sea este día de bendición. Ahí llegó primero él. Nico. ¿Cómo se llama la canción? A lanzar. No. ¿Puedo creer? Ya, córtalo. De gloria en gloria. Ajá. ¿Es cierto, DJ? Muy bien, punto para el equipo. Rosado. Por mi salvación, por la eternidad, de ti tengo perdón. Busqué la verdad y te encontré a ti, mi Dios, a ti mi vida te daré. Punto para Rosado. Muy bien. Muy bien, ¿ah? Cosas, Cosas, ya. en general. Ya. ¿Empiezo? Sí. Mesa. Mesa dado. Mesa dado bote. Arte, comunicación, computación, matemáticas, ciencias sociales, ciencia, tecnología, ambiente, DPCC, educación física.